Phem mas thu. Peb lub neej noj mov txuag zaub, txuag taub nab, paj taub ntoo, zaub ntsws, kua txob, taub nab kib li no xwb os tsoom me phooj ywg. Tab sis tej zaum nws kuj qab thiab os, vim hais tias wb noj mov zaub tsuag li no tas li xwb, tab sis wb cov me nyuam yab lees lawv nyiam nyiam tuaj nrog wb noj mov li. Hnub no ces tus no ho tuaj nrog wb noj mov nawb, tus no ces kuj yog kuv tus kwv tus tub thiab os. Zaum no peb noj mov tom tsev npeb xwb os, noj mov vaub tsuab li no xwb os cov phooj ywg. Wb lub neej ces txawm hais tias wb noj qos npua xwb los tej zaum wb cov me nyuam lawv yeej zoo siab nrog wb noj qos npua nawb. Peb noj mov cawb xwb tab sis peb cov me nyuam kuj nyiam nyiam tuaj nrog peb noj mov. Ib tug tsis tuaj los ib tug kuj tuaj, ces kuj los lom zem kawg nawb. Kuv yug tau tib tug me nyuam no xwb ces cov me nyuam kwv tij no kuj ncaws kuv tus me nyuam no thiab. Ib tug tsis tuaj los ib tug kuj tuaj, ces kuj muaj phooj ywg tas li tas li na. Txawm noj mov zaub tsuag li no xwb los cov me nyuam puav leej tsis xyeej, ces lawv yeej lam nrog yus noj thiab os cov me phooj ywg. Peb Hmoob toj siab lub neej ces zoo li no nkaus nkaus xwb os, hluav nqaij ces tsuas yog qee pluag xwb na. Pluag mov li no ces thiaj nyob nrog nraim yus lub neej os. Khwv khwv kawg li los tseem tau noj mov zaub tsuag ntsuag txuag kua txob li no xwb os lawv. Cov phooj ywg txhua tus, tam sim no ces kuv noj mov tsau plab na. Noj mov tsau plab ces kuv tham lus nrov me ntsis puas tas lawm os. Puas tas ces kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus na, hnub no ces khwv khwv li. Mus tom teb, mus ua ua no tom teb, hauj lwm puas tsav puas yam tom teb tag los ces mam li los ua tau su noj na. Mam los de taub nab hau zaub ua tau su noj ces yog ib yawm lawm na. Yog ib yawm lawm ces puas tas kuv hais lus tsis nrov kiag los tab sis zaum no kuv hais lus nrov zog na. Ces zaum no kuv tus tub wb twb noj tsau na, wb noj tsau lawm ces tshuav kuv tus kwv ntxawg tus tub nram no tseem tab tom noj na. Peb noj mov zaub tsuag xwb os cov phooj ywg, tab sis peb noj mov qheb kawg na. Hnub no peb tus a cas no kam noj tag plaub ntig mov diam na. Xav luag tej nyom. Me nyuam ces lawv tseem yuav noj loj na, lawv tseem noj loj ces thaum lawv luaj no ces lawv tab tom noj mov ntau ntau. Ces lawv tab tom noj mov ntau ntau es kom lawv thiaj loj na, noj tiag na. Koj tsau los? Tsau heev yom. Ces peb noj mov zaub tsuag li no xwb tab sis peb yeej noj mov qheb kawg na. Cov me phooj ywg, puas tas kuv tshaib tshaib plab ces kuv hais lus zoo nkaus li twb tsis puv pa kiag na, vim hais tias twb tsheej tsheej kawg nkaus li lawm. Tab sis zaum no noj mov rau plab lawm na, ces kam noj tas peb ntig mov thiab. Ces tsau tsau plab lawm ces hais lus nrov lawm cov phooj ywg, zaum no ces kuv tus tub los ntsaig su na. Cov phooj ywg, peb noj mov tsau plab na, peb niam tub noj mov tsau plab ces zaum no peb yuav los zaum lij xov tooj na. Peb cov neeg xaj maim nim no ces me nyuam niam txiv los yeej lij maiv ib yam nkaus na. Ces tej tus me pem no los lij maiv li lij maiv xwb os. Tab sis mas yog tsis muaj maiv lij na, dim plaws mas yeej txeeb kiag cov niam cov txiv cov maiv coj los lij xwb os. Ho kuv tus tub ntawm no mas lij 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 xwb, kaj ntug txoog los sawv tsees saum txaj los lij xov tooj li lij xov tooj. Tsis no los txhais tes yeej tsis so kiag, nej ntsia saib mas lij tas li no na. Ho yus los ib yam thiab os, kuv los lij lij xov tooj tas zog li thiab ces muaj ib hnub na, muaj ib hnub ces kuv noj su tag, noj su tag ces kuv hau ib co ntsuag tuam tswm, ces kuv cov ntsuag nws tsis tau tsuag tseem hu hu li ces kuv cia li muab kuv cov ntsuag rau pem npeb gas na, ces kuv cia li los tom tsev loj no los lij xov tooj na, ib yam li hais kiag tias los kov YouTube na. Ces los pauj zog yus tej phooj ywg tuaj saib saib yus lawm ces yus ho yuav mus saib pab rau lawv thiab vim tias lawv twb pab pab yus thiab ces yus ho yuav mus saib pab rau lawv na. Ces kuv cia los lij lij kuv lub xov tooj tog, kuv hnov tsw tsw hiav tom tsev npeb tuaj ces kuv mam li mus txog tod ces kuv lauj kaub ntsuag kub hnyiab tag na. Cov me phooj ywg, txoj kev ua YouTube no mas khwv tiag tiag li na. Khwv kawg nkaus li. Yog tias yus tus txiv ua YouTube es yus yog tus los ua tshais ua hmo ua ib puas tsav yam hauj lwm ces thiaj laib na. Ho yus tseem yog tus los tu tsiaj tu txhu thiab ua tag nrho ib puas tsav yam hauj lwm hauv vaj hauv tsev, mus ua teb tej thiab ces yus khwv khwv kawg nkaus li. Yus tseem los kov YouTube thiab ces yog ib yam uas khwv tshaj plaws nyob rau ntawm yus na. Ces hnub ntawd ces kuv ua kuv lub lauj kaub kub hnyiab tag dub nciab xwb os cov me phooj ywg. Txoj kev kov YouTube ces ntshe yuav tau muab tso pov tseg tsis ntev no xwb ces ntshe kuv yuav tsis kov YouTube lawm os, yuav muab pov tseg na. Kov kov YouTube ces ib ntsis haj ua lauj kaub tej kub hnyiab tag ces haj tsis tau lauj kaub coj los ua mov ua zaub noj thiab. Tsis tag li ntawd los tsam ib tej thaum ces npeb gas txawj kub tsev thiab na, ntshai kawg nkaus li os. Hnub ntawd ces kuv mus txog ces kuv lub lauj kaub dub nciab ho kuv lauj kaub ntsuag los dab rhuv sab hauv qab ces dub nciab xwb mas ua rau kuv tshee tshee kawg nkaus na. Tshee tshee kawg nkaus li, ntshai ntshai kawg nkaus li tias yog kub tsev ces ntshe tes kuv yuav ua li cas no na tsoom phooj ywg.